Tapi ujar Gus Dur nih pulang bapandir nih, Gus Dur. Tahu ya lawan Gus Dur? Gus Dur tu pandir sidin kadada nang melesetnya. Kana berataan. Gus, siapa sih orang yang paling ikhlas di negara Indonesia ini? Prabowo, jar Gus Dur. Dan Prabowo nanti akan jadi presiden ketika umurnya sudah tua. Bujurlah, 73 umur Prabowo, hanyar jadi presiden. Kiai Said Aqil Siradj itu sebelum jadi ketua PBNU dikasyaf Gus Dur ta, NU akan tambah maju ketika zamannya Kiai Said. Padahal belum jadi ketua, sudah dikasyaf sidin. Jokowi itu, jar Gus Dur, kalau dia baik jadi wali kota, tidak mustahil dia jadi presiden. Itu waktu jadi wali kota Solo. Kenyataannya Jokowi 10 tahun jadi presiden. Saya, jar Gus Dur, saya katakan sebentar lagi Soeharto lengser. Lengser Soeharto. 32 tahun berkuasa di Indonesia, lengser imbah Gus Dur bepander. Saya sebentar lagi mau pergi ke Tebu Ireng, jar Gus Dur, dan diantar oleh orang banyak. Kada lawas mati sidin. Hah? Kasyaf lah. Kadada nang meleset. Siapa bilang, jar Gus Dur, orang Cina tidak bisa jadi pejabat? Orang Cina pun bisa jadi gubernur. Ahok bisa kok jadi gubernur, jar Gus Dur. Naik Jokowi jadi presiden, Ahok kam naik jadi gubernur. Kadada nang melesetnya. Untung Gus Dur dada tasambat aku. Jaka ada tasambat ngaranku, jadi napa kah aku leh sako. Gus Dur kada patuh pang bahari. Gus Dur nih baucap, jar Gus Dur. Kalau, ini kalau lah, jangan disalahpahami lah pandiran ulun nih. Bujur-bujur badadangar tuh. Ulun tuhuk dah jadi korban di mana-mana, ulun haja disambati urang. Ya, sadang jua pang, artinya ulun cuma bisa mangadu, ya Allah, di mana-mana urang nyambati ulun, ulun kada kawa napa-napa, bapandir salah, badiam luput. Jadi ulun sarahakan lawan pian, siapapun artinya nang bapandir nang macam-macam, manguyai, mampitnah, mancaci maki segala macam, ulun sarahakan lawan pian aja gin. Bisa ai pian Tuhan ai baatur. Nah, kaitu ja sudah. Kada lapah maatur. Saurang nang maatur lo luput, mun Tuhan nang baatur kada bataha luput. Sarah Tuhan ai situ. Jadi jangan salah paham nih lah, Gus Dur nih baucap kaya ini. Kalau boleh dikatakan, ujar Gus Dur, kan manusia ini semuanya bisa berbuat salah, kecuali Nabi dan Rasul. Semuanya bisa berbuat salah. Kalau boleh disuruh memilih siapa yang paling berhak bersalah, istilah kita tuh, siapa nang paling ibarat tuh paling berhak menggawi sesuatu nang salah? Ya Gus Dur, Tuan Guru. Kanapa maka Tuan Guru tuh berhak menggawi nang salah? Jar sidin nih, karena inya tahu caranya bertaubat dengan benar. Paham lah pian? Ini jangan salah paham pandir ulun lah. Ulun kada nyuruh Tuan Guru bemaksiat, kada. Cuma jar Gus Dur, ibarat pandir toh, diibaratakan pandir. Disuruh bapandir, nang berhak menggawi nang sesuatu nang salah itu orang alim. Alasannya kenapa? Si alim ini tahu cara inya bertaubat. Coba mun nang kada alim, menggawi dosa ngini, dosa ngitu, cara tobatnya kadang-kadang kada tapi tahu. Orang korupsi, tobatnya maulah ditarima Tuhan dengan sembahyang tobat aja. Ya Allah, ulun manyasal. Ya Allah, ulun bajanji kada maulangi lagi. Ya Allah, ulun manyasal banar nah tagawi ngini. Tapi duitnya ditaguk masih. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah Ta'ala yang menjadikan kita beriman dan beramal soleh. Firman-Nya, "Innalladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah." Sesungguhnya mereka-mereka yang beriman dan mereka-mereka yang beramal soleh itu, merekalah orang-orang yang menjadi makhluk terbaiknya Allah Ta'ala. Walhamdulillah, kita sabarataan ini dijadikan oleh Allah sebagai orang nang baiman dan baamal soleh. Mudah-mudahan kita istiqomah sampai akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Dan salawat dan salam kepada Rasulillah yang nampak ia di dalam faraid dan sunan dan adab. Faraid itu artinya fardu-fardu, sunan artinya sunnat-sunnat, dan adab. Nampak Nabi Muhammad itu di dalam kefarduan, ibadah sunnat, dan tentang adab. Nabi Muhammad tuh nampak banar di situ. Bersabda ia, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Itu kan berarti di dalam gawian kita nampak Nabi Muhammad. Kita babungkuk, kayapa bungkuknya Nabi Muhammad ketika rukuk. Kita bacagat awak, kita sujud, kita bagarak, kita bababacaan, semuaan itu maumpati Nabi Muhammad. Maka jar sidin tadi, di dalam kafarduan, di dalam nang sunnat, di dalam adab, Nabi Muhammad itu nampak banar terlihat. Nah, sehingga lamun orang mangaji ilmu nang mendalami tentang Nur Muhammad, maka mereka tuh biasanya berjalan, mereka menyebut, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu Muhammada." Aku tidak melihat kepada sesuatu kecuali aku melihat Nabi Muhammad ada di sesuatu tersebut. Apapun nang dilihat, apapun nang ditiring, apapun nang dilihati, mereka semuanya melihat bahwa di situ ada berkahnya Nabi Muhammad. Di situ ada kehebatan Nabi Muhammad. Talihat manusia, talihat Nabi Muhammad. Talihat tumbuh-tumbuhan, talihat Nabi Muhammad. Apakah berarti nang dilihat itu Nabi Muhammadnya? Kada. Tapi maksudnya di balik keberkahan tumbuhan itu ada, binatang itu ada, manusia itu ada, alam itu ada, sabarataan berkat Nabi Muhammad. Nah, dintu urang tak. Amun orang nang bajalan di ilmu katuhanan, lalu biasanya tatinggi pandirnya, "Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah." Aku kada melihat sesuatu kecuali aku melihat Allah. Talihat apa haja, talihat Allah tak. Tapi nang dilihat tu lain Allah. Maksudnya di dalam penciptaan alam ini, di situ nampak kudrat Allah. Lalu nang dilihat tu berarti talihat Allah. Kayak itu jangan mangaku. Baya melihat diri, ya ini Allah Ta'alanya aja. Nah, bakapiran am jadinya. Karena mangaku jadi Tuhan, Tuhan tu seikung aja. Mau Tuhan banyak. Maka Tuhan baruku pulang. Rukunya bahutang pulang. Kasihan Tuhan tahutang. Salawat dan salam pula kepada keluarganya dan sahabatnya dan orang-orang yang menjalani akan jalan mereka, yakni jalan ilmu dan ibadah. Salawat itu bila kada disertakan dengan keluarga Nabi, maka disebut salatul batra, salawat buntung ngarannya. Bakapala ada, tapi kada batangan. Kada sampurna lah. Berarti orang bila membaca sallallahu ala Muhammad kada babuat wa ala ali Muhammad, berarti itu salawatnya tidak sempurna. Jadi mau handak nyaman pian bila bersalawat, pamulaannya sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Imbah tu sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Pahabisannya kena tutup pulang sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Jadi kada buntung, kada buntung salawat tu. Bagus jadinya, sempurna jadinya. Kepada keluarga Nabi kita cinta, kepada sahabat Nabi pun kita disuruh mencintai jua. Ampun maaf, jangan nang kaya urang Syiah. Syiah itu lawan keluarga Nabi cinta, lawan sahabat mamusuhi. Abu Bakar kafir, Umar kafir, Utsman kafir, Aisyah selingkuh, kafir. Itu kan padahan orang Syiah. Saikung ja nang dipuji, Sayyidina Ali itu pang. Itu orang Syiah. Tapi kalau kita orang Ahlus Sunnah wal Jamaah, lawan sahabat Nabi hormat, maagungkan, lawan keluarga Nabi pun kita hormat dan mencintai jua. Nah, itu Ahlus Sunnah wal Jamaah tuh kaya itu. Berkata Al-Habib Qutubul Ulum Abdullah bin Alawi Al-Haddad radhiyallahu anh, Imam Haddad nang mangarang Ratib Haddad nih. La yasihhul iqtida'u illa bil ulama'il amilin, jar sidin. Tidak sah mengikut kecuali dengan ulama nang maamalkan ilmunya. Ulama ni wani basaing, debat gin kulawan. Itu tuh nang kada bujur tuh seperti itu. Dan biasanya ulama-ulama nang kada bujur itu awal niat inya belajar, niatnya sudah salah. Maapa jar urang ikam belajar di pondok nih? Aku jar handak maraup harta dunia. Niatnya salah. Maapa ikam belajar di pondok ngini? Belajar di pondok nih aku handak mandapati bibinian. Makanya jelas lah Nabi mamadahi, innamal a'malu binniyat. Hanya saja amal-amal itu sah dengan adanya niat. Direstui, diridai oleh Allah kalau niatnya bujur. Faman kanat hijratuhu ilallah wa rasulih, fahijratuhu ilallah wa rasulih. Siapa nang niatnya memang betul-betul untuk menghadap Allah, menghadap Rasulullah, maka pasti tujuannya bujur ke Allah, ke Rasulullah. Pasti bujur. Tapi waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha. Siapa orang nang niat inya misalnya belajar, niatnya handak maraup keuntungan dunia, yusibuha, itulah nang inya dapat. Amun menuju kepada Allah, kadada dapat inya. Tapi urusan maraup dunia, pasti didapatnya. Tasalah mulai awal, lalu kaina bila sudah jadi, salah tu beumuran. Awimra'atin yankihuha, atau tujuannya misalnya karena bibinian, paling binian tu dikawininya karena inya niatnya seperti itu. Nah, makanya bila kita handak jadi ulama nang maamalkan ilmu, paling pertama dibujuri niat kita duduk mencari ilmu tu niatnya apa. Niatnya karena Allah, karena Rasulullah. Dua itu aja. Nang paling utama tuh niatnya seperti itu. Masalah dunia itu kambang. Kambangnya, jar istilah orang batanam banih, bila mananam padi, tumbuh rumput. Mun mananam rumput, maulah tumbuh padi? Ndak mau. Tanamlah padi, rumput pasti umpat tumbuh. Kalau ilmu kita tuh kita niatnya bujur menuntut ilmu, kaina dunia baparak ai. Dunia baparak aja. Asal niat tuh bujur, dunia baparak aja. Kena datang orang manawari apa, manawari itu, manawari ini. Bibinian kaya itu jua. Insya Allah datang haja inya. Nah, makanya pian malihat haja lo orang alim tuh, artinya nang kaya Guru Sakumpul. Kaya apa bini sidin? Bahkan orang alim tuh bini sidin bunga-bungas. Ya lah, inya kada tapi tahu di bibinian lagi sekolah. Jadi baya sudah lulus jar arwah Guru Bakri, lalu dibalas oleh Allah Ta'ala. Nah, kaya itu tak. Ada kita nih binian diudak hari-hari. Lalu sanohan bapilih-pilih, pilih, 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 pas tapilih bangkung. Ya, lalu orang tuha aja nya tapilih, tapilih bangkung. Pilih-pilih, tapilih bangkung aja. Ada aja istilah orang tuha bahari. Jadi nang diumpati itu ulama nang maamalkan lawan ilmu. Lantas, apakah ulama itu barataan kada bisa tagawi salah? Kada. Bisa ai ulama tu tasalah. Bisa ai. Bisa aja tuan guru tu tasalah. Tapi ujar Gus Dur nih pulang bapandir nih. Gus Dur, tahu ya lawan Gus Dur. Gus Dur tu pandir sidin kadada nang melesetnya. Kana barataan. Gus, siapa sih orang yang paling ikhlas di negara Indonesia ini? Prabowo, jar Gus Dur. Dan Prabowo nanti akan jadi presiden ketika umurnya sudah tua. Bujur lah, 73 umur Prabowo, hanyar jadi presiden. Kiai Said Aqil Siradj itu sebelum jadi ketua PBNU dikasyaf Gus Dur ta, NU akan tambah maju ketika zamannya Kiai Said. Padahal belum jadi ketua, sudah dikasyaf sidin. Jokowi itu, jar Gus Dur, kalau dia baik jadi wali kota, tidak mustahil dia jadi presiden. Itu waktu jadi wali kota Solo. Kenyataannya Jokowi 10 tahun jadi presiden. Saya, jar Gus Dur, saya katakan sebentar lagi Soeharto lengser. Lengser Soeharto. 32 tahun berkuasa di Indonesia, lengser imbah Gus Dur bapander. Saya sebentar lagi mau pergi ke Tebu Ireng, jar Gus Dur. Dan diantar oleh orang banyak. Kada lawas mati sidin. Hah? Kasyaf lah. Kadada nang meleset. Siapa bilang, jar Gus Dur, orang Cina tidak bisa jadi pejabat? Orang Cina pun bisa jadi gubernur. Ahok bisa kok jadi gubernur, jar Gus Dur. Naik Jokowi jadi presiden, Ahok kam naik jadi gubernur. Kadada nang melesetnya. Untung Gus Dur dada tasambat aku. Jaka ada tasambat ngaranku, jadi napa kah aku leh sako. Gus Dur kada patuh pang bahari. Gus Dur nih baucap, jar Gus Dur. Kalau, ini kalau lah, jangan disalahpahami lah pandiran ulun nih. Bujur-bujur badadangar tuh. Ulun tuhuk dah jadi korban di mana-mana, ulun haja disambati urang. Ya, sadang jua pang, artinya ulun cuma bisa mangadu, ya Allah, di mana-mana urang nyambati ulun, ulun kada kawa napa-napa, bapandir salah, badiam luput. Jadi ulun sarahakan lawan pian, siapapun artinya nang bapandir nang macam-macam, manguyai, mampitnah, mancaci maki segala macam, ulun sarahakan lawan pian aja gin. Bisa ai pian Tuhan ai baatur. Nah, kaitu ja sudah. Kada lapah maatur. Saurang nang maatur laku luput, mun Tuhan nang baatur kada bataha luput. Sarah Tuhan ai situ. Jadi jangan salah paham nih lah, Gus Dur nih baucap kaya ini. Kalau boleh dikatakan, ujar Gus Dur, kan manusia ini semuanya bisa berbuat salah, kecuali Nabi dan Rasul. Semuanya bisa berbuat salah. Kalau boleh disuruh memilih siapa yang paling berhak bersalah, istilah kita tuh, siapa nang paling ibarat tuh paling berhak menggawi sesuatu nang salah? Ya Gus Dur, Tuan Guru. Kanapa maka Tuan Guru tuh berhak menggawi nang salah? Jar sidin nih. Karena inya tahu caranya bertaubat dengan benar. Paham lah pian? Ini jangan salah paham pandir ulun lah. Ulun kada nyuruh Tuan Guru bamaksiat, kada. Cuma jar Gus Dur, ibarat pandir toh, diibaratakan pandir. Disuruh bapandir. Nang berhak menggawi nang sesuatu nang salah, itu orang alim. Alasannya kenapa? Si alim ini tahu cara inya bertaubat. Coba mun nang kada alim, menggawi dosa ngini, dosa ngintu, cara tobatnya kadang-kadang kada tapi tahu. Orang korupsi, tobatnya maulah ditarima Tuhan dengan sembahyang tobat aja. Ya Allah, ulun manyasal. Ya Allah, ulun bajanji kada maulangi lagi. Ya Allah, ulun manyasal banar nah tagawi ngini. Tapi duitnya ditaguk masih. Kada kawa diampuni karena tobatnya maling, wajib minta halal kepada nang bersangkutan. Korupsi itu berarti memakan duit rakyat. Kamana minta ampun? Lawan rakyat. Pengumuman di live streaming. Saya mohon maaf, minta ridho, minta halal karena memakan duit masyarakat. Itu tobatnya. Maling itu kaya itu, maling tuh mencuntan hayam urang. Bepadah lawan ampun hayam. Kaya itu, nah ulun nih hayam pian nih je, jadi manitir dua malam, ngeok ja bunyinya bila malam. Ngeok ja tuh aku tuh nyemukah pohon gulunya. Bepadah minta halal situ. Kaya itu tuh. Nah, makanya pernah dulu Guru Bakhit itu membaca di Barabai ada kitab Risalatut Taubah. Risalah Taubat. Itu di situ bila dosa nang kaya ini, tobatnya nang kaya ini. Dosa nang kaya ini, tobatnya nang kaya ini. Nah, urang alim tahu cara batobatnya tuh nah. Lalu dosanya tuh hilang, kaya itu. Cuma ingatakan sakali lagi, jangan salah paham pandir ulun. Aku mau kena ada nang manatak. Muar banar, aku kada rela tuh pang dunia akhirat, kutagih di akhirat kaina. Kada tahu urusan. Aku disambati urang. Bila ada nang manatak kada tanggung jawab, kutagih itu pang di pengadilan Allah Ta'ala. Bila rahatan betimbang amal kena malaran aku paraki. Kam jaku sumalam manatak caramahku, habis gara-gara caramah itu aku sambati urang. Sini amalmu. Yo, jar malaikat, unjuk kada. Di situ kawa jagau, kada aku tampiling nah ya. Di situ kawa jagau sedikit. Di dunia nih handak nampiling bapikir pang. Taganal urang ganggam pada saurang. Nah, eta. Jadi ulama nang amilin itu nang dijadikan ikutan. Amma ba'du, kemudian daripada itu, manakala langit dan bumi serta gunung-gunung enggan memikul amanah dari Allah Ta'ala, dan ternyata manusia yang memikulnya. Asalnya amanah itu handak diunjuk lawan gunung, handak diunjuk lawan gunung-gunung, bumi lawan gunung. Nih hakun lah ikam jar Tuhan mamingkutikan amanat dari aku nih. Jar gunung, handak barat Tuhan ai. Tapi ternyata setelah diunjuk lawan manusia, manusia hakun menerima amanah dari Allah Ta'ala. Maka jelaslah manusia ada beban dan kewajiban yang berat sebagai khalifah di bumi. Seperti jadi hamba Allah dan jadi umat Rasulillah, atau menjadi suami dan ayah atau pemimpin masyarakat. Itu amanah. Amanah tu dulu handak diunjuk lawan gunung. Gunung dah sanggup karena barat. Ternyata manusia ini sanggup jadi khalifah di muka bumi. Kalau dalam surah Al-Baqarah itu kan ada, ketika awal Tuhan handak maandak Nabi Adam di muka bumi, nah maandak manusia nih, itu malaikat protes nah Allah Ta'ala. Napa jar Allah Ta'ala tuh? Apa tak di Quran tak? Nang inni ja'ilun fil ardi khalifah tu napa? Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Tatkala Allah Ta'ala berfirman kepada para malaikat, aku handak maulah khalifah di muka bumi. Khalifah nih, artinya nang mengemban amanah nih. Ketika Allah mengatakan, aku handak maulah khalifah, qalu, malaikat mengatakan, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima. Ataj'alu fiha, apakah pian ya Allah maulah di muka bumi ini man yufsidu fiha, urang nang pacang barurusak haja, wa yasfikud dima, dan menumpahkan darah di muka bumi? Apakah pian handak maulah orang nang kaya kaitu di muka bumi? Gawiannya barurusak di alam ini, lawan gawiannya menumpahkan darah. Itulah nang handak pian ulah ya Allah di muka bumi ini. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Kami ni malaikat nyata-nyata memuji pian Nyata-nyata batasbih lawan pian, batahmid lawan pian, mamuji lawan pian. Maapa lagi pian maulah makhluk mun pacang barurusak ha? Kanapa malaikat tu istilahnya sampai protes seperti itu? Karena sudah pengalaman di muka bumi ini pernah dihuni oleh Banul Jan. Tahu lah pian Banul Jan? Banul Jan tu bahasa kita anak-anak jin. Sebelum manusia badiam di muka bumi, jin sudah badahulu badiam. Urang tuha nintu. Makanya jangan tapi kada baadab urang tuha. Makanya urang tuha bahari malajari bila handak bakamih jadi badan tagah batabi jar urang tuha. Udah tu bajauh. Kau nak bakamih, jauhakan anakmu. Mun datunya nyata ai bajauh. Loko anaknya lagi guring. Kita nang mangamihi, takamihi anak jin kacaknya dibutuh. Napa ada bangkak. Iya, mun bangkaknya tu bangkak standar, mustiah kaya pagalangan kaya apa? Panyakitnya kadada jar dokter. Nah, mun bangkaknya standar haja ada papa ai. Nang kaya urang sangat samut. Tu bangkaknya standar. Standar. Jadi baya malam guring wan nyambini. Anu ai, bajadian ai, mambuat nang ngintu tah, ka lubang. Bah mambuat, ah, jar nyambini, asa lain pada rajin. Ayah haja nya laki bararanai ha aja. Kada lawas isuk ni kimpis. Ah, jar nyambini pulang. Bagawi pulang neh. Ah, jar nyambini. Asa taganal sumalam. Ada nang malam ini. Ini malam ini kimpis dah jar nya laki. Mana nyamannya dua aja. Nyaman nang sumalam pang jar. Jadi jar nya laki itu sumalam disangat samut. Mun dintu jar nyambini sangatakan basa. Kisah Guru Bakri aja tu bahari jua. Menjiplak banar ai. Kisah aja pang. Nah, iyanya syukuri nang ada, jangan pati mauk. Jadi ada Banul Jan, bubuhan jin. Gawiannya jin di muka bumi ini bakalahi, batimpas, babunuhan, batumpahan darah, alam dirusak. Makanya malaikat tu protes. Jar malaikat, mun pacang maulah nang marusak alam, katiadaan. Dosa gin ya Allah ai. Nah, itu tak. Lalu dijawab oleh Allah Ta'ala kan, aku lebih tahu, inni a'lamu, jar Tuhan. Aku lebih tahu daripada kalian. Inni a'lamu ma, napa tak? Inni a'lamu ma. Nya malah kada dibaca barataan, soalnya ingat. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku, jar Tuhan, lebih tahu daripada buhanmu. Aku nang maulah, aku lebih tahu daripada buhanmu. Nang kuulah ni siapa? Nah, makanya sampai lalu kena kita dilajari Tuhan apa? Wa 'allama Adamal asma'a kullaha, tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Lalu kena Tuhan melajari Nabi Adam nama-nama ini, nama ini, nama ini, dan seterusnya. Itu kisah pamulaan, artinya manusia hendak diandak di muka bumi tah untuk menjalankan amanah. Nah, ketika manusia ini sudah banyak, lalu amanah kita tuh macam-macam kena. Nah, ada nang jadi abah, ada nang jadi apa, laki, ada nang jadi pemimpin. Nah, itu amanah-amanah ngarannya. Nah, di kitab sinilah kaina amanah itu akan dibahas. Di kitab ini nanti akan membahas kaya apa seorang ayah harus bersikap, kaya apa seorang suami harus bersikap, kaya apa seorang bini harus bersikap. Ini lengkap di sini. Kaya apa seorang anak harus bersikap, kaya apa seorang kuitan harus bersikap. Ini di kitab sini dibahas. Sedangkan kita mendengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perkataannya mesti benar, perucapan Nabi itu pasti bujur. Awwalu ma yurfa'u min hadhil ummati al-haya'u wal amanatu. Nah, maka Nabi memadahi kaya inilah. Awal sifat mahmudah, sifat yang dipuji, yang diangkat dari ini umat adalah sifat malu dan amanah. Ternyata di akhir zaman, dua buting ini nang dicabut Tuhan badahulu. Siapa nang mencabutnya? Jibril nang diutus. Makanya Jibril itu datang ke muka bumi ini setelah wafatnya Nabi Muhammad, ia akan turun 10 kali ke muka bumi. 10 kali Jibril akan turun ke muka bumi, tapi tidak membawa wahyu. gawiannya bacacabut. Napa nang dicabuti Jibril? Di antaranya haya, sifat malu. Lawan siapa sifat malu ni paling banyak dicabut oleh Jibril? Lawan bibinian. Jibril mengatakan, aku ketika turun ke muka bumi setelah Nabi Muhammad wafat, arfa'ul haya'a minan nisa. Aku mencabut sifat malu daripada bibinian. Sehingga bibinian mendekati kiamat kada tahu disupan lagi. Binian-binian nang hidup di akhir zaman kada tahu dimalu lagi. Binian-binian nang hidup di akhir zaman sabarataan kada tahu disupan lagi. Nah, kada tahu disupan lagi. Nampaklah pian melihat binian kada tahu disupan? Wayah ini wani mangawai kalalakiannya. Bahari nang basiul maanui binian tu lakian. Itu lakiannya bahari. Wahini kada lagi, biniannya wani kaya itu. Bila lakiannya kada dangar, hui, ja kaya itu pulang. Atau kiu kiu, ja maanui lakiannya. Lakiannya manyahut ai, kikuk kikuk, ja lakiannya. Binian lo di akhir zaman ini nang kada tahu disupan tu binian. Nang paling rancak abut binian, kada tahu lagi disupan. Jauh daripada sifat iffah. Kada kawa binian wahini tu nang ngalih mancari nang wanita afifah. Afifah tu binian nang bujur-bujur bajaga diri tu ngalih. Aurat kada pernah terlihat oleh orang lain. Sifat baik, kalakuan bagus. Kada tahu artinya di dunia, dunia nang rame-rame itu kada tahu. Jarang ada wahini. Amun bahari binian afifah tu banyak. Afifah bujur-bujur bajaga diri. Makanan baapik binian bahari. Wahini ya banyak ai babarang. Barang aja asa bantas saja. Asa parut ja baisi, ya am tu dah. Makanya jar Nabi napa? Di antara tanda parak kiamat napa? Hammuhum butunuhum. Kepentingan mereka tu isi parut. Yang penting parut kanyang, kada peduli haram, syubhat, kada peduli. Nang penting parut kanyang. Itu wahini tak. Hakun aja babunuhan gara-gara sesuap nasi. Karena hammuhum butunuhum. Itu parak kiamat tuh seperti itu fenomenanya. Wa dinuhum dinaruhum. Agama mereka tuh bentuknya duit. Agama mereka tuh bentuknya duit. Bila kadada duitnya, agama kada jalan. Aneh jua. Contoh kecil, contoh kecil ja guru contohakan. Di kampung, bila fardu kifayah kada baamplop, kada tulak. Napa nang dicari baamplop? Urang bila urang pangumuman di masigit, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun," berarti jiran saurang ini ngarannya. Tatangga saurang. Ayo, adab lawan tatangga mana? Datang. Taumpat kah sarikat mati? Kada kah? Diundang urang kah baamplop? Kada kah? Tatap tulak. Kaya itu urang. Karena kita maunting pahala dapat 1 kirot. 1 kirot itu lebih ganal daripada gunung Uhud. Kamana kita mencari pahala seganal itu? Kita bisa dapat ketika menyembahyangkan urang mati. Bila umpat maatar ka liang lahat, dapat 2 kirot. Ganal lagi pahalanya. Mun kawa imbah nyumbahyangkan sampai ka liang lahat, umpat pemakaman. Kaya itu. Dan ini kada. Tulak kah ka fardu kifayah? Dek ja, aku dede urang munjuki amplop. Itu namanya dinuhum dinaruhum. Agama mereka bentuknya duit. Kada mau jadi imam bila kada diamploki. Kada mau mahotbah bila kada mau diamploki. Kada mau bacaramah. Sama tuh, sama. Makanya kami sudah diwanti-wanti oleh paguruan mulai dulu. Buhan ikam kena ja sidin nah, bila turun ke dunia dakwah, ingatakanlah, jangan sakali-kali mamasang tarif. Jangan sakali-kali mamasang tarif. Nang batarif tu taksi. Ikam tuan guru ja sidin. Nah, ikam unjuk ilmu Rasulullah. Sedangkan Rasulullah napa? "Ittabi'u man la yas'alukum alaihi ajra." Ikutilah orang nang kada meminta upah. Inya kawa kada meminta upah, itu nang diumpati. Amun betakrif tu nyata maminta ngarannya. Siang tadi ulun ada live di TikTok setumat. Tiba-tiba ada nang mangomen, "Inikah," jar, "guru nang betakrif bila bacaramah?" jar. Dalam hatiku, ikam ni siapa? Ikam urang mana? Kan aku tunti ka rumahnya banar ai. Madahakan aku betakrif tu buktinya mana? Adakah aku suah bapandir bila maundang aku caramah harus 5 juta, harus 10 juta? Adakah aku suah bapandir, jar ko? Maanue, atau asistenku kah nang bapandir? Atau jangan-jangan ikam haja nang mangaradau? Han, dahulu digosipakan ulun 50 juta sakali caramah. Aku lamun 50 juta sakali caramah, sahari caramah mayo ai, hahalat 2 hari parai aku. Kada habis ja 50 juta ta. Mun sawat hari-hari kali 10,5 M, nyamannya muha cari duit. 50 juta aja bila maundang Guru Yanor. Buktikan mana nang maundang bari 50 juta tu mana? Mana? Ada lah. Nah, imbah tu baturun pulang gosipnya, 20 aja pulangnya. 50 urang kada wani maundang. Dalam hatiku, aku hari-hari undangan di mana? Di mana? Oh, kawa lah urang mancari 50 tu, ngumpulakan. Caramah ka kampung-kampung ha pulang. Ka tuh, Sungai Saluang, ka Parimata situ. Ka mana lagi nang ka Kapuas padalaman-padalaman, masuk ka Kalteng-Kalteng padalaman. Ka mana urang mangukut 50 juta? Bapandir kada bapikir. Ya tu ulun ni pai nyanyal dah disambati urang tu. Nyanyal, ngerti lah nyanyal. Kanyang banar dah, kanyang. Cuma kadang-kadang ulun tahan, mbah nu bini bisa minik. Mbah nu bisa minik, muyaknya yang ja pian tarus disambati urang nya. Han, itu pang jurang risiko haruan bacungul. Haruan tu jakanya kada bacungul, kada pikirakan urang. Gara-gara bacungul tu kada mikirakan, handak ada nang handak manimpas, ada nang handak manimbak pakai sinapang angin, ada nang handak mangacari, nang pakai itik tu napa ngarannya? Mangacar lo kah? Nah, membandan, membandan. Nah, ada nang handak maunjuni, ada nang mambanjuri. Dibanjurinya nang umpan kalambuai tu rajan. Nah, ada nang masangi lukah, ada nang manambai lunta, nang paling parah disatrum. Oh, kada kawa mangilak lagi. Kada kawa mangilak lagi, nyata haruan tu tabalik-balik kana satrum. Gara-garanya haruan tu tacungul ka muka. Itu risiko. Risiko sudah harus dihadapi. Sebenarnya kada handak nang kaya itu. Ulun ni urangnya panyakit hati sebenarnya. Hati itu mudah sakit. Mun urang manyambati ulun parak wan banyu mata. Bapandir parak wan banyu mata. Kada jauh si sini ya kadanya. Parak wan banyu mata. Cuman belajar kebal, belajar tahan banting. Ya tu barakat ada bisi paguruan kaya itu ta, dinasehati paguruan, janganlah direspon. Dosa gin, baranai ja. Ada orang nang pina nang kaya ini pina kancang banar, nang kaya ini kancang banar, manyambati nang kaya ini, nyambati nang kaya itu. Kancang banar tah. Jangan direspon gin, baranai ja. Nang itu pang. Nah. Sampai nang akhirnya terkenal anu Guru Yanur bebini banyak. Itu tuh sudahnya nampak banar ta. Itu sudah di mana-mana dah, kanyang dah muntung urang ta. Kanyang dah muntung urang manyambat. Bebini banyak ja. Padahal pang kadada ai. Kada kan saikung haja kisahnya tah. Artinya kan tutup buku lama, buka buku baru. Seperti itu ceritanya. Bukan artinya nang bamauk-mauk kaya itu. Urang haja pang manyambati itu urang. Kena diganal-ganali napa-napa kah. Suah ulun digusipakan bisi bini sambilan. Kada alang-alang. Uma dalam hatiku, di mana dapat habar? Di mana aku manuyuk bini nang sambilan tu di mana? Uma dalam hati lang liwar. Liwar jua pang. Ayo ai. Sandang ai. Itu pang dah. Anu, mana layaunya tadi ya? Ha, agama mereka tadi bentuknya duit itu di akhir zaman. Nah, lamun ikam jar sidin dibari urang, tarima ha. Mun dibari, kan kaya itu. Mun ikam nang mamasang, tu luput. Luput jar sidin. Luput banar. Mamasang pang. Kawa kah guru caramah wadah kami? Kawa, kawa, kawa. Berapa ikam menyuruh ceramah aku nih? Sajam kawa, Guru? Kawa, kawa. 30 juta. Bila sajam tuh 30 juta. Kawa kah, Guru, kurang lagi? Nah, betetawaran. Napa habar nih kene? Betetawaran kaya itu. Bagus lah lagi jadinya? Kada bagus lagi. Nang disampaiakan tuh ilmu, lain bajualan, buntung ai. Handak bajualan tuh bajualan. Jangan pina aneh-aneh. Jangan, handak bajualan tuh bajualan bujur-bujur. Jangan bajualan nang kaya itu. Nah, jadi kembali ke kitab, di akhir zaman ini nang paling banyak banar diangkat oleh Allah Ta'ala pertama sifat malu. Binian kada tahu dimalu lagi. Utamanya binian. Mun lakian itu malu bagus, tapi binian malu lebih bagus. Berarti mun sifat malunya diangkat daripada bibinian, otomatis biniannya banyak rusak. Maka jar Nabi, "An-nisa imadul bilad." Bibinian itu tihangnya negara. Amun biniannya rusak, berarti negara itu jadi rusak. Lihati pian Kota Tarim. Kota Tarim Hadramaut itu, jangan pian bayangkan kota mewah. Itu kota sederhana. Mobil kadada nang haratnya. Baju bibiniannya mahirang barataan. Bacadar samuaan. Ada nang kada kalihatan mata, mata haja batutup. Inya kaluar rumah nih, semuaan bibiniannya itu beradab. Kadada pergaulan dengan nang bukan mahram, kadada. Semuaan terjaga. Walaupun kota tersebut listriknya rancak mati, lidingnya rancak macet, banyu kadang-kadang bisa haja tacampur wan tanah. Intinya tidak ada kemewahan, tapi mereka di sana hidup penuh keberkahan, penuh kedamaian. Bujur baju buruk-buruk, bujur baju sederhana, tapi hati kaya raya. Itu orang di sana. Karena apa? Karena bibiniannya baik. Biniannya baik. Bila mau biniannya rusak, rusak jua banua tuh. Minta maaf lah. Kampung, minta maaf, minta maaf banar nah. Minta maaf banar. Kampung nang kadada jablainya itu insya Allah lebih baik daripada kampung nang ada jablainya. Karena bila kampung tuh ada jablai, kadang-kadang ya tengah malam bakalahian, barabut bibini. Aku ja menanggung badahulu ja. Kada ja saikung, aku bayar tabanyak nah ja. Aku nang maangkut badahulu. Bakalahian. Naudzubillah min dzalik. Penyakit-penyakit masyarakat itu mudah mendekat kepada tempat-tempat seperti itu. Nah, makanya sadih ai kita melihat, jakanya kawa dipadahi itu padahi ai. Jakanya kawa dimodali nang baik, dimodali nang baik ai. Jakanya ada kemampuan tuh diarahakan kepada hal nang baik kaya itu nah. Cuman ngaran kaya kita nih keterbatasan, jadi kita biasanya hanya bisa mendoakan bila lewat tuh, mudahan dapat hidayah, kan kaya itu. Kami bisa pian makan taibai wan jablay. Bisa, ulun bulik di Kapuas tangah malam biasanya tuh makanan. Nah, ada anu jablay badua batiga. Jadi jualan manui, manui Jani nih, supir. Bayari Jani dahulu. Ulun, duitnya tuh ulun, Jani bayar banar ai, lain duit Jani kan. Duitku jua ai. Bayari Jani. Tuh, traktir, jablay itu barataan ditraktir. Bayarinya. Buhan jablay handak badirian, handak membayari. Sudah, sudah. Sudah anu mbak ai, dibayari sidin jar. Ah, jar. Siapa sidin tuh yo, jar. Jar jablay batakon nih. Siapa sidin tuh yo, jar. Anu, jar buhan itu Guru Yanur, jar. Iya, jar, hanyar aku ingat, jar jablay jua nih. Hanyar aku ingat, jar. Aku bisa aja melihati sidin di YouTube jar lawan di TikTok, jar. Kan nyamannya sah, bolehlah guru bagambar, jar. Nah, alhamdulillah tah, alhamdulillah artinya kawa mendekati nang kaya itu tah. Bagus. Mun kawa cuma mendekatinya bagambar sambil didoakan. Nah, minta maaf guru lah, jar, kami pakaian nang kaya ini. Bagus kada? Bagus lo mangaku. Minta maaf lah kami pakaian nang kaya ini. Minta doa pian nah, jar. Minta doa pian. Heh. Ada nang manyurung banyu, doakan ja, tiupakan banyu nih, jar. Handak minta banyu pian, jar. Maksudnya tuh banyu nang ditiup oleh pian. Itu. Minta banyu pian. Minta banyu pian. Apa? Minta banyu pian. Tersalah surung leh. Guru Bakri ja bahari ampun kisah tu. Datang ja Guru Bakri Balu ke rumah. Guru jar. Pun jar guru. Minta banyu pian jar. Ah jar guru. Iya am ngini nih. Maka gurunya anu ja, banyu nang mana jar sidin. Artinya banyu tiupan, tiupan pian gitu. Nah, itu tuh. Jadi sifat malu itu diangkat daripada bibinian. Kemudian yang kedua sifat amanah. Amanah ini diangkat daripada siapa? Siapa yang paling banyak? Daripada para pemimpin. Siapa tuh para pemimpin? Kullukum ra'in. Sabarataan kalian ini pemimpin. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Semua pemimpin itu akan dimintai tanggung jawabnya di hari kiamat. Kita memimpin diri kita akan dimintai tanggung jawabnya di hari kiamat. Kita bisi bini akan dimintai pertanggungjawaban di hari kiamat. Kaya apa kita mendidik bini kita? Makanya jar ulun jangan asal-asalan babini, mendidik kawa kada? Itu nang paling uyuh. Apalagi bini katuju memberontak, beuh, lapah banar dilajari. Ayo am, umanya bakarudung, muyak, karudung, karudung, bau hampis kapala ko. Ngerti lah bau hampis? Bau hampis, bau acem. Bau acem, bau hampis jar urang Kalua. Ayo am ditutup aurat, muyak, jarnya bini. Nah, lapah lo mendidik bini. Itu dimintai tanggung jawabnya di hari kiamat. Abah, mama jadi kuitan, dimintai tanggung jawabnya lawan anak. Semuaan dimintai tanggung jawab, apalagi nang memimpin masyarakat. Pak RT dimintai pertanggungjawabannya untuk se-RT-an. Pambakal sakampungan, camat sakacamatan, bupati sakabupatenan, wali kota sakotamadiaan, gubernur sapropinsian, presiden sanagaraan, senegaraan, lain sanagara. Negara, negara situ. Barat kada tanggung jawab? Makin tinggi jabatan, makin berat tanggung jawab. Harusnya, harusnya ketika dilantik Anda jadi DPR, Anda dilantik jadi bupati, Anda dilantik jadi gubernur, harusnya Anda tuh menangis. Ini imbah dilantik jadi DPR, imbah dilantik jadi pembakal, basalamatan. Mapa aja basalamatan tuh? Alhamdulillah terpilih. Ngapa alhamdulillah? Itu barat, tahulah. Cuman bagus saja pang basalamatan, tapi niatnya bukan basalamatan karena itu. Basalamatan ini maksudnya minta doa dari orang banyak, mudahan kawa amanah menjalankan tugas. Kayak itu. Kata-katanya tuh diubah. Ini kada, baya imbah terpilih jadi bupati, langsung manyalamat. Napa pahabaran? Alhamdulillah kita menang. Ngapa manang? Ini barat nih, tanggung jawab. Sakabupatinan disandang. Nyaman lah jadi bupati. Dasar nyaman. Barat tanggung jawab. Makanya sahabat bahari batutunjulan kada jadi khalifah tuh. Pian aja gin jadi khalifah. Kada sanggup aku. Kada, kada, kada. Pian tatuha, pian aja. Kada, kada, kada. Aku kada sanggup. Itu bahari batutunjulan handak dapat jabatan. Wahini kan kada. Wahini sing surung-surung haja. Bila bapoko anunya, surung. Bilanya kawa, surung. Bajanji itu nang kaya apakah kaliwatan batas? Kada penting. Nang penting duduk hulu. Masalah menepati kadanya, nomor 11. Lalu akhirnya kada tepat janji ta. Mengeri banar di kampanye, ngeri banar. Minta maaf lah nang jadi kapala disa nih, minta maaf. Ulun suah tatamu kapala disa waktu kampanye. Nya kan kapala disa bisa jua kampanye lah. Anu menyampaikan visi dan misi lah. Jar kapala disa tadi. Jika saya terpilih jadi kepala desa, saya akan menyumbang 20 dus apabila pangantinan. Dan saya akan menyumbang 2 juta rupiah apabila kematian. Semua masyarakat desa berhak mendapatkan itu. Homa dalam hati ulun. Pembakal, pembakal. Dalam hati nih. Sakalinya hanyar duduk, pas kejadian. Hanyar dilantik, ampat orang pengantinan di kampung. 4 kali 20 berapa? 80 dus. Kali sadusnya berapa tak? Nah, berapa ada duitnya? Imbah tuntung pangantinan ampat, hanyar imbah kana lantik nih ampat pangantinan. Tiga orang mati bagilir. Hari ini mati seikong, isoknya mati pulang seikong, isoknya mati pulang. 6 juta tah. Gajih berapa am? Kamana ngukut duitnya? Ha, itu tuh kayaknya kawalah dianggarkan anggaran desa. Gasan nyumbang pangantinan, gasan orang mati. Kada kawa lo koleh, ulun kada tapi tahu pang. Cuman maksud ulun, coba bajanji itu janji nang kawa ditepati. Busiah orang mati hari-hari kaya apa? Coba dipikirkan pian. Mau kada? Bagi Allah Ta'ala tuh kada mustahil. Busiah pang orang mati hari-hari kaya apa? Karena virus. Mbah seekong diigut anjing jadi zombie, seekong ni pulang jadi zombie, mati pulang, mati pulang, mati pulang. Pas manitir 10 hari, 20 juta. Manitir sabulanan, kawalah lagi handak bahinak. Bahinak di Bumbunan wara lagi pian. Nah, makanya maksud ulun, bila bajanji itu nang masuk-masuknya haja. Oh, duitnya ni kawa nah dialokasikan oleh dana desa. Oh, duitnya ni kawa didapat dari dana pemerintah ini, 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 ini. Aku ni menyalurakan haja. Kaitu nah utama. Nah, tuh harus mengerti itulah. Harus mengerti. Apalagi sampai handak duduk-duduk nang batapal, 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 batapal. Ngerti lah batapal? Batapal, basuap, basuguk. Mungkinnya ai, sudah tahu diri saurang ni kada patut jadi pejabat. Diukur bacaramin. Patut kada? Aku ni ahlinya kada maurusi masalah ni nih. Mun diri saurang kada ahli, kada usah gin mencalon. Idza wussidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah, jar Nabi. Bila diserahkan sesuatu kepada nang kada ahlinya, tunggu kehancurannya. Mun saurang kada ahli, baapa mencalon? Jangan gin. Berenai ja jadi masyarakat, ranai. Kada usah umpat mencalon-calon. Nah, paham ya Allah lah. Ulun ni kada menyambat napa-napa, ni umum aja nih, Nek. Umum aja urusannya nih, Nek. Umum. Mun ibarat kita ni mencalon jua, ilmu kita pas, pengalaman kita ada. Habis itu pulang bila handak bajanji, diukur-ukur, disasadangi. Bajanji itu disasadangi. Bila saya jadi pejabat, nanti saya akan bawa setiap masyarakat desa naik ke bulan. Tuh kan kelewatan janji nang kaya itu tuh. Kelewatan nang kaya itu. Janganlah, jangan, jangan, buntung ai, jangan. Saya kira gini. Maka sukalah hati hamba menyusun satu risalah yang kecil yang mengandung amanah-amanah dan kewajiban terhadap Allah Ta'ala dan terhadap hamba-hambanya pula, supaya kita jangan berkata seperti perkataan orang kafir yang di dalam neraka, wa yaqulul kafiru ya laitani alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Nah, itu. Karena sambungannya muqaddimatul kitab war risalah.